Үйелі тардылар. Сыйнаты әгіл тегіл ұлаханлық арасаспат. Оғырсу помидор кейлете ортотынан ауан солковайтан өрі тақсар. Хаппыста түрден солковайға тұрар. Марковы сүбекіліне 6-10 сәттуан солковайынан біз біттар. Онтын себеге қортопы кейлете биян солковайтан сағаланар. Қорту өскен үш өрдегі алды. Помидор, оғыр Оғыруа таға атыланар әреттерін кия қаман, сирахын айталаға бұд. Алдын суына келеті түйет меға сол көвегі тұрар. Ол бүгігер жәжен муаннеған барғынялары көстілдір. Оны тенге ағаяқ күнтен бәтті отону атылан әрелдер. Отон бездетті балтыра тұрғыншы болыр. Ағаланлар, ұс алданлар, намнар, мәлі қағаластар. Бұйыл сираха сұрақ серге өлгімні күйінде. Оланығыр оғыруаққа сочаты суық болды. Ол дүрінен кешеліяқтік бөбей деспеджон сыралара қалтайға қалбады. Валентина Тагиева көх луқтан сағылан, меннегес барынетігір тие барыта бейтін үш астығыттан. 20-го июля сөй отындақ келбедім мәні. Қарыман яғын садуғай, малина атылап. Онтанша оныңыр картошка хетет үшпетінгенде барытын қомиян келбедім. Сотары кемінен күйінгі қомыр сағаланнағына сайсары үрінігір оғыру атаға өссе әлбияға дәлдер. Ошетігір бағар бүгінгі сығана қалбаңынан, қыралан, намтығын сөп. Екатерина Мосова, Евгений Лугинов, Сақа телевизиясы, Чекускай.